rov qab tuaj pais thaij nas, rov qab tuaj pais thaij nas tab tom yuav zaub mov khoom noj tej. Yuav npaj muab cia, rov qab tuaj pais thaij nas. Faj, khoom ntau plaws. Peb twb tuaj txog na, no peb tuaj nuv ntses thiab thaij ib daim movie. Peb tuaj rau leej peb twb tuaj txog na, nej ho pab caum caum peb thaum pib kom txog thaum xaus thiab na. Peb twb tuaj txog. Ej Fab. Thaij ej, hnub no peb tuaj ua tsi os? Hnub no peb tuaj thaij nas thiab peb ho tuaj ua si thiab no na. Ob peb qho sib tsham pes daws na. Peb tuaj ob qho, ob yam na. Peb coob, peb coob kawg, peb tuaj coob kawg sis peb tuaj rau leej. No peb caij tsheb no tuaj na. Tsis qhov twg yus mus tsis laib ces kom lawv ev. Noj qaib os, qaib tsis dej tas. Lawv noj qaib. Kuv tau ntsej tsis zoo tham lus li kuv. Tuaj noj qaib pem hav zoov na. Tiag tiag hnub no peb tuaj ua movie os tab sis mas twb yog tias peb tuaj zoo nkaus li tuaj ua si xwb. Ces nej ho caum saib peb ua si thiab ua movie thiab na. Seb hnub no peb ho yuav los zaum ua cas, hnub no kuv xav tias yuav zaum xwb vim tias ntev ntev rov qab tau xam phaj tej thaj mav txhaj zoo li no. Nyob nyob muaj tsis muaj kev nyuaj siab thiab cav yuav mob taub hau thiab na. Tuaj lam hlwb thiab no na. Nrog peb saib peb ua movie ua ke thiab saib peb ua si ua ke na. Cia li. Tso rau npawg Xob pluag tshais thiab. Npawg Xob tseem yuav ib tug qaib rau peb noj tshais thiab. Ib pliag tas tu tsis tau qhia nej hais tias vim noj dab tsi. Tej noj su tso mas li thiab na. Ntxuav hauv lawm. Ntxuav hauv lawm. Ntxim qab na Fab yom? Ntxim qab yom? Puas ntxim qab na? Tam sim no ces peb tab tom npaj yuav pais thaij nas lawm na. Tab tom npaj sib txhij, pais thaij peb pais thaij no. Tam sim no ces peb tab tom thaij nas na. Tab tom npaj tias seb yuav nqa dab tsi thiab dab tsi ces yuav tab tom yuav nkag mus rau hav zoov. Nej tsuas caum peb na, peb twb npaj tias yuav pais thaij lawm. Mus saud yam lawm. Koj yam. Tsis tau xeeb a. Peb. Hais lus mas Xob hais mas. Npawg Xob hais tus muam nqis laib os no. Tus muam nqis laib os no. Koj hais laib mas. Tab sis npawg Xob koj tsum xeeb os yog li na. Koj xeeb os, koj ntsia ntsoov os. Ok, koj ntsia ntsoov os, npawg Xob koj ntsia ntsoov tsis nce muag na. Ib ob peb. Lawv tshuav kuv na, kuv yuav cas? Cov nej tsis tau kuv li na. Koj ces koj tsis los koj tsuag xwb. Twb tias kom nrhiav hluas nraug tsis nrhiav. Tam sim no tab tom lob taws, lob taws los. Zoo nkauj xwb, hnub no peb tuaj ua si thiab, tuaj thaij nas thiab, thaij nas mus hav zoov. Nas Ej Fab sab tas, hnub no nas Ej Fab los me tim peb thib los nas Ej Fab sab tas. Khoob qab tiag tiag. Ntsaum los ntsaum coob heev na. Tab sis hais rau nej tias hnub no yog ib hnub lom zem thiab, ib yam tias peb nyob tas li nram nroog ne yom, hnub no peb mas muab hais los mus peb yog Hmoob toj siab xwb thiab, tab sis ntev ntev yus tsis tshua mus toj siab lawm no ces hnub no yog ib hnub uas peb rov qab nce tuaj yav toj siab no no ces yog kho siab thiab yog ib qho huab cua zoo tshaj plaws na thiab hnub no los tseem tsis tshav kub thiab tsis tas li ntawd tseem muaj coob ntoo thiab peb tseem yuav los txhom ntses thiab yuav los ci ntses rau nej saib thiab yuav lom zem tshaj plaws li na hnub no na qhia rau nej li ntawd. Tam sim no ces los khi koob nuv ntses pais nuv ntses na. Koob nuv ntses na ha. Tus koob nuv ntses. Txhob hais tej yam. Peb los ci ntses noj lawm. Nej puas tau tshaib plab na lawm? Tshaib los? No ces pib ci. Muaj hmoo tiag tiag. Muaj hmoo tiag tiag li os. Ua zoo koj poob koj hauv wb fab os. Tam no saib nkaus wb fab nkees. Tam no peb tus nas ej los zaum tib poob nkees nkees. Dhia hav zoov hnub no peb mus thaij pub saum roob pub saud los khwv tiag tiag. Mas los ci ntses tab tom yuav los noj su. Nej saib ntses, ntxim qab tiag tiag qhov cub. Ob tug no ci ntses tau ntxim qab tiag, ib tug ces khoov yuav. Nas ej mas sab tiag tiag li na. Nas ej pob ruam. Nas ej pob ruam sab sab. Ej pob ruam sab sab. Lawm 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 ib hnub no ntsaum los ntsaum tos, khwv li khwv na. Tsis txawj ua pob cuam, ua hauv movie xwb tab sis mas sawv daws sib pab sib pab xwb. Tam sim no ua los tsis laib heev. Siav, siav kiag no, ntxim qab tiag tiag. Tsuav phoom tus pas ces tsis No sim me rau nej saib. Ub, txaus thiab rau. Cug hlob hlob li lawm, kuv txhob kuv lub xov tooj thiab tab sis mas Tsis ua cas thiab, kuj khov kawg thiab, tab sis kuv kuj rhiab kawg thiab. Kuv tuav nej, nej nyob pem nej. Txom nyem tiag tiag ntawm no, coj muab koj mus no lawv saib. Lawv nej pab tias kuv tsis muaj pas koob, yog kuv ua no ho tus tim no ces muab tus pas txheem no. Koj nqa tuaj ntag. Koj puas nqa tuaj ntawd na? Nqa tuaj yeej nqa rau kuv ho. Hais kuv thaij no, ua dab tsi hnub no nej, peb tuaj thaij nees li seej. Thaij kuv lub koob na. Hello, nyob zoo, tsam no puas nyob zoo na? Hnub twg los ces pab los caum caum peb no no. Txhob khoom tus pas. Koj xav cas twb yog peb muaj ob peb lub koob li. Hnub no yog peb tuaj nuv ntses os. Pom pom. Lawv ntses ntau kawg. Ib pliag peb noj no. Lawv nyob pem hav zoov mas noj ua luaj no los qab tag li os. Seb puas noj na, nug seb puas noj xwb mas muab. Qab tiag tiag. Kuv ua pas koob rau peb na. Kuv ua ib tug rau kuv thiab. Nyob zoo na, kuv xov tooj ces kuv lam muab ua tsis mas kuv siab tsis tuag li, txaus ntshai dhau. Tuag siab na, nyob zoo na, nyob zoo. Siab tshaj. Nyob pem hav zoov ces lam noj no xwb, noj mov pawg lug av no. Ntxuav tes tso mas, nej twb tau ntxuav tes ne. Tsis xav a li. Tsis mus ntxuav tes los. Tsis qab kawg mas xov. Tsis qab tshaj. Tau siab no mas ntxim qab xwb. Qab tshaj mas xov. Qab tas li os. Tsis muaj chaw los li os. Nej diam, nej diam, tsis noj mov noj diam. Peb noj diam xwb los? Noj diam. Noj mov tsuag siab plab. Tsis twb thaij na. Noj los, tshaib plab dhau, nej puas tshaib plab na? Tshaib plab, ntau li os. Tshaib plab os. Xav peb ntim mov ntau, xav ntim mov ntau mus ntshe xyov ua cas li os. Cas tus ntses no tsis qab. Qab kawg, ntses toj siab. Noj plab, noj quav, noj txom. Neeg no na, neeg no na. Mas xaj. Koj tsom ib lwm ces tau na. Tus muaj ib tug rau nws tuav lawm. Ntev dhau. Ib ob peb. Kab os kab, fab qhov fab teb. Ib ob peb. No mas. Muab tso rau hauv na, koj tsis txaj muag na. Los peb noj xwb. Noj mov, cov phooj ywg, Ob peb. Neb sib hlub ua li. Tib noj nej sawv daws na, tib noj ntses tshuav coob os, noj tag peb mam ci dua na. Tsis tau piav. Los, noj mov dab tsi? Muab cov neb tso. Kuv no muaj mus sib yim os, los peb tau tswv os. Neb caw nrad los. Lab tuaj. Pin leo ani. Npws ntag. Mab daum tuaj xwb na. Maum dab. Pab koj xeej na. Nws tuaj siv thav dej. Qhov mas tseem lab npawj. Tas lub vas tuaj, niag poj niam los qab. Tsis tiag mas lawv muaj lawv hauj lwm tag yom. Neb tas kua txob neb tsis muab los li. Kua txob thiab lawm tshuav dab tsi thiab. Tau no tau puam nyob. Los peb noj qab tshaj plaws na. Yog tsis tshua los, noj ob rab. Los peb noj, nqaij ntses pam dub ub lawv tuaj ci qhaub paj thiab. Xav tias peb tuaj deb, tuaj deb tuaj ci qhaub paj peb. Mas tuaj deb tsawg tsis tau tuaj dua li yom. Nqaij lub pob tawb, pob tawb mov. 2 moos. Tuaj ci qhaub paj. Kuj nyeem laib mov ntau tuaj thiab. Tej no tuaj ces ib tsam ces nus tsev ntses ces maj npaj laib cov niag nqaij os ntawd tuaj. Tsis paub xav coj ua tau cas ne. Twb ua tsis tau saum pem. Paub lus Suav, paub lus Suav xwb ua qhev. Nqaij ntses pam toj siab qab tiag tiag. Ua dab noj kiag, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws. No peb noj su. Peb noj su, peb tuaj ua movie na. Noj su. Ntses coob kawg nkaus na. Zoo koj txaj muag peb os. Tsis txaj mas noj tiag. Tab sis kuv twb tsis tau noj, tsis tso. Koj tsis hla koj lub, koj hla kuv lub tib si os. Noj lawv nqaij nto. Koj nyob sawv daws os, koj siv khiav na. Tau khiav kuv saib kuv lub qoob thiab. Los xaus lub ib xyuas thiab. Los xaus lub thaij thiab. Muab tso tso. Ces kuj siv. Ntses tuaj siab no mas tsis hais tab ho dab tsi los qab tag nrho. Deb deb dev mas tuaj txog ib zaug, noj kom nws tim nyog no. Koj tsis pab kom fais no noj, pab fais kom tas. Yog thiab yog peb, nej peb leeg nej tsis zam, yog peb peb leeg nej nyob tsis tau. Nyob zoo, tam sim no ces peb tab tom noj mov na, peb thaij nees tas ces peb los noj mov, peb noj mov na. Hnub no peb tuaj nuv ntses thiab ces peb tab tom cia li thaij nees tuaj nuv ntses, tuaj nuv ntses na. Tsis tau muaj npe. Lawv tsis noj nqaij ug, nqaij ug ntxeev pleb os. Tim kuv npe kev hlub pem qhov los. Koj me ntsis mov tas seb ho kuv coj peb mus txhom khob khaum. Hais tias koj ntsib tsis puv. Txhom khob khaum. Koj me ntsis tas nyob ntawm mas nyob xov tooj. Peb muaj khob khaum zoo nkauj thiab os. Yav pem, txoj zog pem. Txoj zog pem kuj yeej muaj khob khaum zoo nkauj thiab. Mas peb mus ntawm seb puas muaj, ntawm seb puas laib cov khob khaum. Coj mus noj lam tsev. Peb tseem vos khob khaum koj tsis hnov ncaws cas. Khob khaum koj. Dau es mus thaj nam thaj dau ti. Cas Nplog tsis qab li tiag. Cov siav ces zoo nkaus yus yuav yus lam noj. No thiaj sib nco mas, o neeg yog neeg. Nqaij o no ces yuav peb coj noj. Koj ntshe koj xav li koj thiaj ncaim no yog. Koj ncaim peb los peb tsis ncaim koj thiab. Txais tseem sib ncaim koj nyob koj mus. Cov no yog coj me nta los. Lawv muab tus kab tom, tus kab tuav xwb os. Lawv muab tus kab ntawd tuav. Ua zoo ntxeev. Nws nyob mus xub pem nws nyob mus noj os. Noj os ces sib ncaim, sib cais. Peb twb noj noj hwm tshab ua cas. Saib nws pab nej tus noj mov tsis ntxim qab plaws thiab, noj mov tau tsis ntxim qab, pab nej. Cas ncauj thiab ho tseem noj tsis tau thiab ces tsis. Noj qab ntawd yog wb mis thiab puav ne. Yog kuv yog wb yawg. Koj txhob xav tias ntshe kuv xav xav yog tus noj tau. Koj cov ua plab los, koj cov es koj hais ua ntawd los tsis dag na. Ua ces koj tau muag zoo na. Koj mus yog koj mus tsuag. Me hnub lawv txog es koj tawm mus nyob puag tom hoob kev nkag na. Koj tawm puag tom ces lub tsheb xim dawb. Es koj nqa los kuv mam li xa nyiaj rau lawv. Koj nqua ib zaug xwb tus, 10 tus thaj. Nyob tiag mas. Nyiaj ces 10 tus 10 tus xwb. Nyob tiag. Ua cas nej yuav noj mov me tag npaum li? Tam nej tsis loj yom kuv. Ob tug niag mas tsis noj, noog seb yus lub plab puas tsau. Noog seb yus lub plab loj los tau. Ntshe noj noj loj zus loj zus loj zus ces kav liam tsis noj. Noj mov nws ntsia nws lub plab. Ces tsis txawj tsau, noj ces txawj tsau thiab yom. Ntse dim thiab. Tej ntawm tib zos ntse ntse tau mus no, mus hais li cov, no thiaj mus hais li. Ntawd yog nws ib hnub kev no nws ntse ntse tom no thiab. Qhov theej tshuaj loj, theej tshuaj loj kov rau hauv ces tsis muaj ib npaj yuav txiv tsuas. Ho peb, peb xuas lub me pem tsom hauv dej ces ntses loj tiag tiag. Tso kiag nws nteeb tau thaum kawg los tsev kiag na. Peb mus thab dej os, mus tsis deb tab tua tau thiab. Nws tau. Nej pab tias kuv mus koj ntses kuv tuaj cas. Peb mus ob xuab moos, mus tuaj ntses ces nej ho tias mus tau ntsaws hauv. Ces cia li muaj. Tias mus dej mas muaj, tsis hais qhov twg li, tsuav yog dej xwb ces cia muaj li na. Dej ces cia muaj, tsis tham muaj dej tsis. Lawv mas tsis nkim kiag. Seb mas peb yog hom pob txha du lug tib si. Tsis noj li cas muaj pob txha. Lawv tsis pub pob txha tooj. Pob txha me npaum no tsis noj. Cov ntawm koj tab peb tsis muab cov kua txob koj coj pes las ne yom. Seb puas noj ntxiv, noj ntxiv ces kuj tsis no. Noj tag kev. Nyoo qhov kuv tias thi tau tug, tias thi peb caug me, kuv tias thi tus loj loj thiab. Thiab yeej hais ncaj yus tuaj noj mov hav zoov no qab qab os. Ua kuas koj siv sawv na. Tiag. Koj ces zoo siab. Tuaj tag muag nej lub koob nrad tsis noj. Ua kuv tsis tau txaj. Ntev dhau. Koj tseem yeej hais kom tshuav mis na. Tseem kuaj tshuav mis na. Wb mis las koob nram ua wb mis. Nyob zoo, ua tsis nyob. Tam sim no ces peb los xaus no na. Yog hais tias leej twg nyiam clip no thiab ces pab kom like, kom share, kom subscribe rau peb thiab os.